Panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayadwanan para king at kambe ring karelang pamilya, Bobet, Mayet, Nelia, Deng, Ramil, Roy, Conrado, Santiago, Henry Santiago, Mark Kayanan, Mickey and Kai Bautista, Bubuy and Concon Sigat, Pot and Ivy Kayanan, Alan and Yeye Wong, Tess and Jonel Nulud, Roy and Rona Angeles, Teodoro Lapira, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almayo family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Cheng Castro, Isa Suarez, Lourdes Ocampo, Froilan Domingo, Mercy and Jeff Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Bong and Asmin Minabes, Manuel Epifania, Doc, Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, Chonchon, Choli, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Replandor, Cho and Nereo Tantenco, Santiago family, Pangan family, Paarin family, Aurora and Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Christialine, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Froilan, Mary Jane, Zach, Rich Ross, Tina, Oana, Migo, Mia, Rolandison, Jeremy, Daisy, Calvin, Gabby, Casey, JM, Claire, Jose Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro, Junior and Jonah Cancio, Ernesto Mendoza, Cortez and Mendoza family, Ricardo Cortez, Willie and Tess Poyoan, Christine Joy Poyoan, Jimmy and Lou David, Cherry Baile, Baby Ruth and Rebecca, Catherine Rodriguez, Isa Ronquillo, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Steyerwalt, Brian and Marlene Later, Richard and Jane Giao, Adolfo Garcia, Marie Garcia, Juan and Francis Mendoza, Mark Chan Pineda, Joshua De Leon, Chan Matthew Pineda, Kane Del Pilar, Joey De Leon, Rayben James Pineda, Jomar Rivera, Paul Jeremy Lopez, Kenneth De Leon, Mix Ochondra, Eric Dutz, Cynthia and Diosdado Masangkay, para king makapasubaling kayadwanan da ri Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ruth and Leo Manlutak, Jay and Tay Ocampo, Richard Nis Campos, Carlin Sofia Dizon, Aurea, Tess, Boy, Sila, Resi, Maria, Rolly, Lenny, Jose, Puring, Juanito, Crystal Jane Sason, Jose Marie David, Jansen Paul and Patrick Pasion, Leo and Chris Charin, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Cherby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arjen Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Tiwi and Irie Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Chan Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Mary Joy Punsalan, Brian Datu, Adrian Malbar, Jonel Alvarez, Erickson, Elizer and Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, David family, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Ched Alfonso, Jocelyn Eroso, Veronica de Leon, Jessie and Cathy, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Niba, Nisha, Nicole and Noel Ocampo, Olan Pineda, Angelita Angeles, Adelma Evangelista, Edgardo Gasa, Rosario, Edwin and Corazon Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Son Lingat, Gilbert Ventura, Para king malagwang kapaldanan da ri Vicente and Juanita Regala, Ricky Lusung, Billie Jean Pineda, Cristel Albero, Lilia Caneco, Helen Bacolos, Emily Nunag, Biday Alfonso, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Sitang Santiago, Marcelino Lagman, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Feliciano Castro Jr., Wilfredo Basilio, Romeo and Nenita Cruz, Catherine Sebastian, Tessie Pabalan, Clarita Gosum, Ferdinand Dumantay, Carmelita Licup, Lorna, Rona May, Diane Christine, Nikki Ann, Gabriel, Paul Rendel, Ronilo Salcedo, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, John John, Aime David, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantengco, Victor and Bensi David, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Jeffrey, Rosel, Vince and Chelsea De Jesus, Romeo, Jordan Alonso, Maria Castro, Romeo Cancio, Euphrasia Valencia, Dolorosa Garcia, Cindy Pineda, Felisa Cauleng, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Obstin, Jordana Mesiti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Mercy Mungkal, Lorna, Rona May, Diane Christine, Nikki Ann, Gabriel, Paul Rendel, Ronilo Salcedo, Kayanan family, Ernesto and Teresita Sherkina, Rona Baster, Bernadette Esteban, Flora Tambalo, Dolorosa Garcia, Annette Laquindanum, Danilo Lorenzo, at Antonio Pabustan. Para king kapayapan ding kaladua da di Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Crisanta, Roxanne, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Francisco, Antonio, Roberto, Ising, Julian, Oscar, Carol, Nicole, Gilbert, Jerry, Lito, Lina, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Eleo, Helen, Carlos, Relly, Emerson, Pedro, Jerome, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fulgencio, Catalina, Fortunato, Macario, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Alfredo Senior, Adelaida, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Eni, John King, Nuring, Pido, Cora, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Milagros, Catalina, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Maximo, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Feliciano Junior, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Virgilio, Rosita, Federico, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Faustino, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Haydin, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Merihilda, Nelia, Santiago, Rufo, Carion, Joseph, Esther, Jimenez, Ildefonso, Veneranda, Reynaldo, Milagros, Mario, Frix, Ryzen, Cruz, Roberto, Yolanda, David, Rolando, Zenaida, Melchor, Leonardo, Maximo, Mirna, Marilu, Demetria, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Milit, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Albert, Josefa, Ursulo, Charito, Rolando, Raul, Rodolfo, Consolacion, RJ, Joe Garcia, Alejandra, Virgilio, Felipe, Felix, David, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Rodolfo Junior, Martin, Apolonio, Catalina, Romer, Jomer, Rosario, Albertini, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Dominador, Sebastian, Alfredo, Tamayo, Paz, Angelina, Consolacion, Purita, Vicente, Maria, Abelardo Senior, Reynaldo, Francisco, Emily, Dominga, Danilo, Camilo, Maria, Ernesto, Pedro, Jacinto Junior, Remedios, Seferino, Estelita, Ramon, Virgilio, Jose, Agapito, Evangelista, Santiago, Maria, Merly, Orlando, Benjamin, Angela, at kareng sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing fiesta nang Santa Clara. Metung a mongha, metung a tapat a madre, tinuki king kakaluluan ning Ginu tang Jesucristo. Kaluguran ne pung matalik San Francisco, at ilang adwa tetagdala ring Poor Clare Sisters, ampo ring paring Franciscano. Panalangin tala pu reng madreng Santa Clara, ali mu pu reng keti, pati kareng aliwang probinsya, na sana manatili lang tapat king kayausan da king kakaluluan, na sana itamu man miyawat tamu sana king kasimplian at kakaluluan nang Santa Clara. Tahimik ta pu saguling panalangin iting malukang intensyon. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Maria ing kaplan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, inagyag me i Santa Clara king lugud karing maluka a alang asahan nune mu ika. King saup ding kayang panalangin, atukyan mi ya sana i Kristo king espiritu ning kakaluluan, at atangalan mi naman sana ing tula ning kekang ligaya ning kayarian karin banua. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Ibat king kapatagan ning Moab, minukyat ya i Moises king bunduk ning Nebo, king taluktuk ning bunduk Pisga, king dani aslagan ning Erico. At pepakit ne keya ning Ginu ing sablang sakup nang gabun, ing labuad magmula king Gilead angga king dani norte ning Dan, ing sablang gabun a sakup ning Neftali, Efraim, Manase, Juda, angga king dayat malat dani albugan, ing dani mauli ning Juda, ing kapatagan a magmula king Zoar angga king Erico, ing siudad ding dutung a palmera. Kaybat na nita, ngana ning Ginu kang Moises, Oyan ing labuad a pengaku ku karing pipumpunan yung i Abraham, Isaac, at Jacob, at ibie ke iti karing maging palipi ra. Pepakit ke keka dapot ika e ka malyaring miras keting labuad. At i Moises, ing talasuyu ning Ginu, mete ya karin king labuad ning Moab, agpang king tikda ning Ginu. Kitkut ne ning Ginu karin king kapatagan kasumangid ning balen ning Bet Peor. Dapot anggaman ngening kasalukuyan, alang makibalu king tune lugal a nung nu ya makakutkut. Dinalan ya at 20 banua tua i Moises inyang mete ya. E ya mepula mata o meyna pamikakatawan. 30 aldo reng pigmalunan ding memalen ning Israel karin king kapatagan ning Moab. Kitmuan ya i Josue, ing anak nang Nun, king kabiasnan, uling ya ing pinili nang Moises maging kayalili na. Pemintuan de ring memalen ning Israel i Josue, at memintu la karing kautusan ning Ginu a miyabie king kapamilatan nang Moises. Ala pang linto propeta ning Israel kalupa nang Moises, at akapagsalita nang arapan ning Ginu. Ala metung man propeta a mekarapat kareting dapat at bage pagmulalan a depat ning Ginu, inyang tinubud ne i Moises king ari ning Ehipto, karing galame na at king mabilug a kayarian ning Ehipto. Wa, ala yang kalupa kareting mangaragul nang depatan at makapangilabut a bage depat nang Moises king akakit ding tau king Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kekatamu pung pakibat: Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Ulitan taya pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melalang, dalit kayu king ikaligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian, sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Pakibat pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad ding tau. Ikong sablang bansa, ing Dios mi yang kekong purian. Paramdam yu ing babie yung kapurian. Pakibat pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Ikong sablang ating takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Kinulait kung pasaup keya at pinuri ke king kanta. Pakibat pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu kaya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim, ita sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikua meng abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanuman piyamuanan yu, malyaring mipatutuanan king amanu na ring adua o atlu katau, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Dapot nung karela man e ya makiramdam, isumbung mu ing sabla king iglesia. At nung kanita man e ya makiramdam king iglesia, yapus mu nyamung anting metung a dayuhan o metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanuman ing e yu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulutan karin banua. Nanu man ing ipaintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulutan. Antimurin, sasabian ku kekayu, nung ding adua kekayu keti king yatu, misan metung la mu king nanu man aduan yu king panalangin, ipagkalub na kekayu ning Ibpa yung atyu banua. Uling nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atyu ku karin libutad da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Kasuelu ku pung menakit kekayu ngan. Bakit ngayu? Dati-dati, August 11, alang tau keti. Atyu ko ngan karin king kumbentu da ring Madre Santa Clara, makipangan. Ay, makipamiesta pala. O, neng ngeni pu makasara, yaku pu maniwala ku atin yang sasabian ning Apung Ginu kekatamu e. Nanu man pung malilyari, makanyan ing lonyu. Pihung atin yang sasabian ing Dios kekatamu. Siguru sasabian na niting pandemya ning lockdown karing madre, oy, mibalik kayu ketang original yung kayausan. Metung kayung mongha, e lulual, e makiabilu, o makialu karing tau kelual. Obra yu mu ing mangadi. E ku naman pu mamarokan deng madre na megumpisa nong lulual, akakasabi tala, siguru mu paganaka na ning Apung Ginu karela ing anggang kekatamu. Ing manahimik saguli at makiramdam king Dios. Istung makipagkwentuhan tamu't makisalamuha karing aliwa, e ta agyung makiramdam king Apung Ginu king makanyan a paralan. Ating mensahe na siguru kekatamu, apin ing tuknang ta saguli at makiramdam king Apung Ginu. Tuknang at manahimik, mibule-bule nung nanung sasabian na ning Dios kekatamu. At keni pung ebanghelyu tamu at nakaklaru ing sasabian na ning Apung Ginu. Itamu ngan mau tamu king Dios. Ikit ku pu ini, ikit ku lalung-lalu na ngening pandemya. Anyang dalo baryu, anyang fiesta, anggang mumuran, ay itamu ngan magpumilit, e la tang intindi keng pandemya, basta panikuanan tang sisimba. Uling mau ta ngan king Dios. Buri tayang akit ing Dios, buri tayang atalan ing Apung Ginu. Lalung-lalu na ining pilan bulan ta neng e daramdaman o e akakit keng pisamban. Ing metung sisti na niting mau ta ngan king Apung Ginu, neng kai atin tang akakakontra, dakal ta akakapate, dakal ta e kasabi, e kapad, dakal ta tahimik, kamuan. Pati na pu aku. Ating tuturu na ning Apung Ginu kanini, ngana, hey, hey, hey. E mu na la kabud e bubuldan ding aliwang tau. Atin paralan. Atin paralan makananu kang makipagkasundu karela. E ka susuku. Mituru yang mialiwang paralan ning Apung Ginu. Mituki kang metung, mituki kang adua, ikayu mung adua, sikretu meng pakisabian, lapitan me, pero e mu gagawan tang lalaut me ing sarili mu. Ali, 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 ali. Ing puntu na mu karin ing paralan sasabian na ning Ginu. Atin paralan, manintun kang paralan. Ba meng pakisabian ing taung e mu kasundu. Para kekatamu rin pu. Uling potang atin tang e kasundu, itamu mismung e mipaindatun, e ta mipalage lub, manggatal tamu, lilisyan taya, iwasan taya, e ta rin mipaindatun. So, ing pekamumunang sistema, arapan me ita at makikasundu ka. Pero aintindian na ning Apung Ginu, masakit, masakit. Nung gewa mu na ngan ing gamparalan, e menigobra, ngana, well, e mu ne pakisabian, at ituring mu ne mung anting dayuhan. Ituring meng anting dayuhan. Taga ibang planeta, e mu kalahi, e mu kakulor. Pota matsin ya, pota ugali yang asu. So, e mu ne pakialaman, ugali yang dayuhan. Kanita pu makanyan ing intindi ku kening ebanghelyo na ning Ginu. Atin talagang taung masakit pakiintindian at pakiutusan. Neng kai sarili mung familia, iya, alu mu na mu, pandikdik mu la. So, nang gawan kareta? Tuki keng sasabian na ning Ginung ituring lang anting dayuhan? Angga pu niyang aganaka ke keng Lumang Tipan, keng libru na ning Exodo, metung panabili na ning Dios karing Israelita, ngana. Klaru ya pu ini, sinabi ne keng Lumang Tipan, "Maging maganaka kayu karing dayuhan. Uling minsan king bie yu, dayuhan kayu naman." At kanita kaya ikit, nanung kabaldugan na ning Ginu, ituring ya ing metung at metung anting dayuhan nung e mekasundu. Lon me ing talagang sasabian na ning Dios keng Lumang Tipan, "Maging maganaka kayu karing dayuhan, uling minsan megi kayu naman dayuhan." King simpleng sabi, nung atin taung masakit kasundu, pakaintindian, tandanan yu, tandanan yu ini, ikayu man, karing aliwang tau, masakit kong intindian at pakiutusan. E mu ring aliwang tau ilang masakit pakaintindian, pakiutusan. E pu kakaliniwan. Itamu man neng kai, king lawe da ring aliwa, masakit da katamung intindian at pakiutusan. Atandanan ku pu inyang seminarista ku. Minta ku keng spiritual director ku. Nung kaninu ke mangumpisal, metung yang pari. Kinumpisal ke ing metung kung kaklaseng Bisaya. "Father," ngaku, "talagang e ke kasundu ining kaklase ku ngeni. Ay, akit ke pa, bubukal na ku daya. Damdaman ke pa, mua na ku kaya. E ke alaweng, ay, talagang e ke pu kasundu, e ke." Ibat ngana ning pari kanaku, "Okay," ngana, "e me kasundu. Okay mu ita," ngana. "At aintindian ku ita," ngana. "Pero uling e me kasundu, sinagap mu ne." "Ali pa pu," ngaku. "Timbuk mu ne." "Ali pa naman pu," ngaku makanyan. "O bakit?" ngaku, ana kanaku. "Kasi pu, pagtyagan ke," ngaku. Ibat ngana ning pari kanaku, "Loko Raul," ngana, "ika, timbuk na na ka?" "Ali naman pu," ngaku. "Ika, timpaling na na ka?" "Ali pa naman pu," ngaku. "Loko," ngana, "male mu, ya man pagtyagan na ka." Kanita ke pa mu pu megumpisang mekipagkaluguran kening Bisaya kung kaklasing dating e ke atanggap. Bandang tauli pu, me-ordain kami, metung ya kareng matalik kung kakaluguran. At lugud na ning Apung Ginu, mete ne pu. Ali naman tang penalangin keng mate agad, e. Mete ya pu king pangapari na, uling mumukyat ya bunduk, mangabay ya keng bunduk. At ne pu kasipag keng parokya na, at yang kemate na, yang keyatake na ita. Pagtyagan ke. At e ku aisip, pota yaman, pagtyagan na ku. Neng kai reng kapate tamu, e la manaliwa, e. Neng kai reng kapate yu, reng asawa yu. Deng kapate yu, reng anak yu. E? E tamu mu aminan. Deng e yu kasundu, reng asawa yu. Isipan yu namu, pilan na kong banuang miyabe. Male yu, pagtyagan na kayu murin. Amen. Tahimik ta la ngening idaun king Dios deng taung malapit kekatamu, lalung-lalu na pu reng kapatad tamung mag-birthday, Susing Torres, Dominic Quilao, Conrado Salonga, Jade Chiara Manlutak, Matthew Sufin, Rolando Aquino, Susan Guanlao, Susana Castro, Mary Claire Mendoza, Danilo Angeles, Myra Garcia, Mary Claire Calma, Ann Denise Pineda, Clarice Navarro. At para pu king kapayapan ding kaladua nang Jermaine Cortez, ampo pu itang metung a bingut na binindisyun ku nandin, Ann Reyes, Reza yata lagyu. At para pu karing kapatad tamung katekista, karing sablang anak na tuturuanan dang e da na ikit manibatan nang pandemya. Para kekatamu ngan pu, para karing sablang intensyon tamu, lalung-lalu na para karing taung e tamu aintindian, karing taung pagtyagan tamu, at karing taung magtyaga kekatamu. Tahimik ta lang panalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, dagdagan yu pu ing kapibabatan mi karing taung e mi kapad, karing taung e mi buri, karing taung e mi akakasundu. Saupan yu ke pung mitmung kababan, lumapit king metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, atatangalan mi ing makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Clara, ing Birhen a tapat pepatutu kang Kristo. Tanggapan mu reting kekeng ain ning kapurian at gawan mu keng kalugud-lugud ing pamagdaun mi keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ding kekang santo a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie at ding kekaming makatua. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing aliwang taung masakit ang tanggapan, para karelang ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Clara, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Anyaduan ku pu ing ditak yung panalangin, uling atnu pu karakal deng report susulat ku para king arkidiosesis. Pakipanalangin yu ku pu. Salamat pu. Nya mitauli tang bagya ngeni. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu king pamanuli yu. Good evening pu.